Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé añár báiye sual goijjé dé eçé hoekkán juz buzá foribó. Foila nombor, añár báiyoré hoó zadde, one eddúr lamba suça goríyoré, kazir kuthor mazé bisar diyé fán goríyoré, engorí talakor mosala fusár luwa no foré. Mein ziyán ciz zana foré, mosala nái, íbaré, íbar nam dóri, bafor nam dóriyoré, telifónor maiddome sári felaiyí. Toi eçé ekkán habos leikké, habos yían íba no lo, telifónor maiddome talak dile talak foré né? Dusra lombor mazé barbar añáttu talak sár, yían córiyote ki hoó? Ar añár maa baforé de asé, íbaye de asé, ehanot goré, beizzot goré, hámica hotár hotá galali goré, yían keén óibo? Diyan dinan hotá fusár lor de, eçé 2 minit, 3 minit, añára juab de dur no di. Engoríyoré sual fusár lon honó zorurot no, ainda yían gom gorí héyal goríba, sual goríbar somot de mein mein mul hotá ziín asé, íin fusár loibon de. Meherbani gorí. Kiyólla onorá sual goródde, sualor duara bout manúic añárar hañsé report aiccé, onorá sodor bodor sual goródde, íin loiyóre hóde añáráttu hóde bicí ham nái, íin añáttu fúnai foré, ki sual goijjé no goré. Toi eén tene onorálla bóli bicí cekayat aiyér añárar hañsé. Sual ekkána foriskar gorí, bála gorí goríba, mein mul sual ziín asé íin meherbani gorí gorí. Ar talakor mutaallak ek házar juab diya giyé. Yáni hom mazé 100, 200, 500 bar foijjonto ude talakor mosala íin juab diya giyé. Tar bade yó onorá zette ciz yíanoré hámaha añí talak di de yían keén óibo en hoiyóre yían zanibálla sai boita. Talakor mosala zette añí juab di yían loiyóre onorá cót cót házar házar mosala de asé onorá hól goríba de na. Almuhim, onor sualor juab, foila nombor mazé onor maa baforé ehanot goré, bura bála hoó, yíanor mutaallaka ek nombor juab óilde, hás gorí añárar maa boin ókkol, onorá óriré ehteram gorá foribó. Nizor maa zendilla, maa baf zendilla, hóor óriré endilla gorí ehteram gorá foribó. Yían óilde ki motolob córi, córiyotor motolob. Ódode ítara murubbi, bafor maa baf zun asé, ódode nizor maa baf zendilla, endilla thára foribó bibi aindóttun. Kiyá? One eddin óri boniba. Allah zodi onoré háyat daraz goré, one zette eddin óri boniba, tuáñr bou tuáñre ódode endilla ehanot goríbo, bura bála hoibó, tuáñr bou eddin. Tuñí zette ki goríba? Óri boniba ette. Yían héyal gorá foribó to. Aró añálla bóli honó endilla ekkán mosala fec óibo né, endilla ekkán mosala añár uore honó óibo né, yían héyal gorá foribó. Ar zonoré goríbar agottún. Allah honó bicí dure no. Etolla ulama ókkole hoó de ki, "Kama tudinu tudanu. Kama tudinu tudanu." Tui zendilla gorós, tor uore endilla mosala aibó. Tar bade aró maincé hoó de ki, "Man hafara bi'ran li akhihi faqad waqa'a fihi." Ek báiye arek báiyolla zodi gañra kulile, nizor gañra nize fore. Iín añárar ulama ókkole, murubbi ókkole hoó de hotá ariya. Honó Kuranor hádisor hotá no, iín ekkán sóbabik rowac hísabe hoiyé de hotá. Toi mein hotá óilde, óur órile zodi, bou loi zodi no miledde óile, bouwore alok rahón yían córiyotor motolob. Bouwore gór diya foribó. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "Askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum." Toi ayat ibáttun wadeh, nizor bibi aindóre zamai aindóttun gór don yían zamair uore wajib. Zodi óur órir fúañti zodi bou táite no saá de óile, yían córiyotor motolob. Bouwore alok gór diya foribó. Dusra lombor mazé hotár bad hotá onottún ek házar talak sá. Yíanor mutaallak hádis córifor mazé Hozrot, yani, Sauban rodiyallahu taala anhur tu rawayat, Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Hozrot Sauban Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallamor tún rawayat, hádis córif ibá, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليه رائحة الجنة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, ze hono maiyafuainde nizor zamaittú zodi bela uzor, hono uzor cori'i sára talak saile, e maiyafua íballa kiyamotor din jonnotor kúcbu foijjonto haram. Al-iyadu billah. Hádis córif íba Tirmizi córifot, Abu Dawud córifor mazé, Ibne Majat, tinnúa hádisor kitafor mazé asé, Nasiruddin Albani hádis íbare tasih goijjé. Toiyib. Ei hísafe uzore cori'i zodi táke de óile, e surotor mazé talak son jayez. Tóile maiyafuattú zette one alok ói giyé goi, eçé Saudi Arobor mazé asó, one thánda mezaze, corbot torbot háiyore, thánda háiyore de asé talak dor buli hoór. Tó one maiyafuar ekkán zindigi loiyore kélaiyó de, yián one hono bettor bicí bála ham no goró. Kiyá hoór né? One nizor bibire aijja íbat onottú zendilla háhec asé, maiyafuainttu háhec asé, maiyafuainttu háhec fura gorá foribó. Tó tuñí aijja maiyafuare eriyore de asé sofor gorór, tó maiyafuattú ekkán zindigi asé tó. Tó ei surotor mazé zamai de asé maiyafuattú zodi bicí deri foijjonto zodi alok táke de óile, bou zodi razi no de óile, e surotor mazé yiáne, yián córiyotor mazé, uzore cori'ir mazé camil gore. Uzore cori'i zodi táke de óile, e surotor mazé bibiye zamaittú talak sai, saonnan córiyotor mazé jayez. Uzore cori'i zodi fa za de óile, e maiyafua íbaye zamaittú talak saonnan, yián córiyotor mazé jayez. Toi zamai bouttún bicí deri foijjonto bour ejazot sára zodi sofor gore de óile, yián uzore cori'ir mazé camil goijjé córiyotot, e maiyafua íbaye zamaittú talak saon, yián jayez. Yián hono maiyafuaye onottú talak sai de yián hono najayez no, yián jayez. Tesara lombor mazé one ze maiyafuare thánda mezaze talak diye buli hoór. Yián hoekkán ciz eçé buzá foribó de ek nombor, bouwore talak dibálla bóliyore bouwor nam dóron, bafor nam dóron zorurot no. Há, albotta duwá tinta zodi bou táke de óile, e surotor mazé hán bouwore talak diye de yián olla bóli nam dóra foredde. Noóile bouwore nam dóron, bouwor nam, bafor nam dóriye talak don zorurot no. Dusára juz óilde ki, telefonor maiddome talak dile talak wake ó, córiyotor mazé. Te one habos lekké bóli hoór, habos yián kobul goróggoi no goróggoi, one zette talak diyo tuáñr bibire, talak wake ói zaibogói. Há, albotta talakor mutallek ahale elomor mabainor mazé ektelaf. Bas kiya ek boithokor mazé ek alfaze zodi tin talak diye de óile, tin talak, ek talak roji óibo, iddator bútore rojaat goríbo. Ulamaye muasirun, yani, koul yiánor mazé muttafek. Wa amma jumhur ulama, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, sairó imamor nozdik ekkubar zodi tin talak de de óile ek alfazot, ek boithokot tin talak wake ói zaibogói, talak bain ói zaibogói. Ar uggwá dusára cámi bou íba biya goron sára zouja ólla halal no óibo, zendilla niki Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Tóile lehaza jumhur ulamar nozdik talak wake ói zaibogói. One zodi talak dibar cómot de ói, tui fálana, añí tore sári félaiyi, tui tin talak, tui tin talak. En zodi hoó de óile, e surotor mazé ek talak roji óibo, ulamaye muasirunor nozdik, íba ek talakké maiyafua óibo, iddator bútore tuñí zodi rojaat no goró de óile, e surotor mazé, yani ek talak bainuna sugora óibo, talaka bainuna sugora óibo, abar noya gorí akd goron sára zouja ólla halal no óibo. Dusára uggwá zamai deya no foribó zetún foijjonto tin talak no. Tóile mutamuti onor masala yiánor mazé ektelaf, one talak dibar cómot de ekkubare ek alfazot ek boithokor mazé zodi one tin talak diye de óile ek talak roji óibo, lekin jumhur ulamar nozdik tin talak wake ói zaibogói. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.